Выбач, Параско, же єм ся вчера спил, але єм трафил до злого товариства. То значыт? Свідує Параска. Мал єм дві фляшкы, одповідат Ваньо, а попри мі были самі абстиненты. Бесідує Параска до Ваня, зась приходиш напитый. А што зо мном і нашыма бітми? Бабо, май же кус розуму. Преці не можеме пити вшыткы. Штефан сідат до полуденку і недовірливо смотрит на Марину і до нєй бесідує. Тота поливка то днешня ци вчерашня? На тото Марина одповідат: Повім веце, она іщы і заранішня. Вы, сусідо, мате мудрого мужа, гварит Штефанова Марина до Ваньовой Параскы. Він вшытко знає, та де ж бы, він ани ся не додумує. Параско, повідж мі, але щыро. За тых 40 років нашого супружества здрадил єс мене бодай в думках? Ваню, кед направду щыро, то в думках ани раз. Ваню, як видиш, все ходжу без шапкы. Аж і коли мінус 20, аж і коли вітерниця шаліє, а не памятам, коли єм остатньо хворил. Акуратні, одповідат Грицько, кед бысь шапку носил, та бысь памятал.